Ice cream bisingo mankha borokni yasi kocho. Ice cream ni bisingo mankha chibuk kwthwi jomungjak khai ice cream bai baksa. Norokno o kok sakai norok bisas da thangno? Bisas thangya khai o video no paiyasak naiwi naidi. Nokni bagwino tubui phaikha o video kwtal. Norokni bisingo sabo sabo tong, o tungmani season phaikha kai tungmano kati rinani bagwi ice cream, cool drink, thanda rok nwngnani muchungjak bai. Norok jodi no mwtwi hai tungmani season o mwtwi hai nwngnani itchuk tongnai rok ba mwtwi hai ice cream rok chanai rok itchuk tongnai rok hwnkhe o video nokni bagwino. Norok o video no kaham khe naidi. Nokni bagwi twi phaikha mwtwi haino kaisa viral video ni mangpili. Tabuk social media platform Facebook rogo kaisa video mangpili viral wngwi tongo. Video mangpili wngkha tabukni tungma hai season o khoroksa borok ice cream chanani bagwi ice cream painwi jephuru ice cream chao, a chaphuru no bini ice cream o nukha bo kaisa chibuk jomijak khai ice cream bai baksa khai. Hwnkha khe o video social media o jephuru kaisa phaio video viral wngwi thango. Hwnkhe o video mangpili boroni tai bo jagani patimung. Omo wngkha Thailand ni, Thailand ni khoroksa borok bo lama o phalwi tongmani ice cream chanani hinwi bo ice cream paimani tai Thailand o black nut ice cream belai no famous tei bo o black nut ice cream paiwi chanani bagwi jephuru paiwi ice cream no warwi chao. Aphuru no boni mokol bwskango ice cream o kaisa chibukni bokhorok hai bini mwkhango kasawi phaikha. Bo nukha ice cream o jomungjak kaisa chibukni bokhorok tai bwsak. Jephuru bo o chibuk ice cream o gwnang khai social media Facebook o upload khaimani pore hwnkhe logi logi no o video viral wngwi thangkha. Bini ice cream o mamani chibuk tai ice cream o baksa jomungjak chibukni mangpili. Tai mo simiya koyokma swkang chini India o bo kaisa patimung paikha mwtwi haino ice cream ni. Chini India ni Mumbai sohor ni khoroksa borok ice cream chanani bagwi online ice cream booking khaiwi bo order rwmani. Kintu bini nogo ice cream sokphaikhe bo dudh gwnangni ice cream chakha, chate chate ice cream ni kwchar majaro odek thangwi paikha. A jorano bini ice cream o kaisa tamjani ba kwrak manwi hai bini bukhugo thangwi sogwio. Bo aphuru ice cream rogo nut ba badam rok wngna hinwi bo amono warwi chakha. Aphuru hwnkhe bini bukhugo thangmani pore bo tamjani hai wngjagwi jephuru karwi naikhe bo nukha bini ice cream o borokni yasi kochok khaiwi ice cream bai baksa khai jomukjak. Tai o ice cream o o yasi o nukha bo yaskurok. Amo bai bo a ice cream o yasi nukma bai bo belaino uanajagwi thangkha. Ice cream odek chamani pore amo tamo borokni yasi jomungjak khai mankha ice cream bisingo hwnwi. Amoni pore bo social media o o video mangpili kaisa phaimani pore hwnkhe video pura Mumbai sohoro viral wngwi thangkha. Sudu Mumbai sohor ya, pura India o no viral wngwi thangkha je kaisa ice cream online order rwma se o ice cream o mano borokni yasi kochok khaiwi. Hwnkhe norok bo khwnai naidi o ice cream order rwi chanai tamo saka bo bini khuk baino. मेरा नाम Brandon Ferrao है और मैं एक एमबीबीएस डॉक्टर हूँ। तो बेसिकली कल मैंने एक ऐप से तीन आइसक्रीम मंगवाए थे, cone ice cream, और इसमें से एक butterscotch ice cream था, यमो ब्रांड का। तो बेसिकली मैंने खाने के बाद, नॉर्मल डे था, मैं एग्ज़ाम की मेरी प्रिपरेशन कर रहा हूँ अभी, और खाने के बाद जब मैंने खाया, normal ice cream था, मेरे दिमाग में कुछ था भी नहीं कि ऐसे कुछ लेकिन होने वाला है। तो मैं नॉर्मली खा रहा था, तो आइसक्रीम के बीच में पहुंचने के बाद मुझे एक बड़ा सा पीस मेरे मुंह में आ गया। तो मुझे लगा कि कभी कभी आइसक्रीम में एक बड़ा सा कोई नट रहता है या ऐसे चॉकलेट का पीस रहता है, तो लकीली मैंने उसको निगल नहीं लिया। तो मैंने निकाला, तो मुझे लगा कि पहले कुछ तो भी कार्टिलेज जैसा लग रहा था, तो मैंने देखा कि मे बी किसी ऐसी चिकन का कुछ तो कार्टिलेज का पीस नहीं है। बट जब मैं एक्चुअली डॉक्टर हूँ, तो मुझे पता है कि ह्यूमन बॉडी का पीसेस कैसे दिखता है। और जब मैंने अच्छे से देखा उसको, मुझे एक नाखून दिखा उस पे, और नीचे का ऐसे फिंगरप्रिंट के निशान भी दिख रहे थे मुझे। और वो ऐसे थंब का एक पीस लग रहा था, तो मैं ऑलमोस्ट कांप गया था। मुझे ऐसे ट्रॉमेटाइज हो गया कि ऐसे कैसे हो सकता है। तो मैंने जल्दी से उसको आइस में रखा है और उसको प्रिजर्व किया। तो Hinkhe kai paithago amswkno kok kwcham rwnai, norok jodi no o koloma season o ice cream chanai rok, soking tongnai rok ba ichha tongnai rok, cold drink thanda nwngnai rok, norok ice cream chana swkang kisa naiwi khel kaiwi chadi, amswkno nokni thani kok kwcharmung rwnai. Tai norok ani video no chajak khe like, subscribe, share khaidi, bwtwi hai teibo kwtal kwtal video rok manani bagwi.